Salam alaikum. في الفيديو السابق شفنا le chapitre 2 l'éducation nutritionnelle et la protection de l'appareil digestif où شفنا le rôle des aliments simples dans le corps et on a classé les aliments simples en trois groupes: les aliments énergétiques أغذية طاقية, les aliments constructeurs ou bâtisseurs أغذية بانية, les aliments protecteurs ou fonctionnels أغذية واقية أو وظيفية. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الفقرة الثانية اللي كتعلق ب les déséquilibres alimentaires. Les mauvaises habitudes ou l'absence de certains aliments provoquent des déséquilibres alimentaires, origine de maladies nutritionnelles appelées carences alimentaires. إذن هاد الاختلالات الغذائية إلا بغينا نقولوا أولا اللي كنسميوها لي carences alimentaires فقط غذائية سنرى بعض الأمثلة منها وما هي أسبابها وما هي أعراضها وما هي انعكاساتها على الجسم. Quelles sont les carences alimentaires et comment les éviter? C'est ça la question qu'on va répondre dans cette vidéo. إن كما كتلاحظ هنا هاد الخلية قسمت لجوج وهذا الانقسام يحتاج إلى الطاقة وإلى المادة كذلك. هذه المادة والطاقة يحصل عليها الجسم من الأغذية يعني لي نوتريمون. يعني هنا كتقسم 4 8 etc. وبالتالي ينمو الجنين وينمو الإنسان بشكل طبيعي بشكل عادي عندما تتوفر جميع المواد القيت. لكن في غياب أحد مواد القيت يعني النيوتريمون تظهر هناك مشاكل صحية اللي كنسميوها لي كارونس أليمونتير كما كتشوف في هذه الصورة ديال هذا الطفل اللي كيعاني من نقص غذائي حاد ثم هاد الأشخاص اللي كيعانيو من نقص غذائي. إذن هاد النقص الغذائي نسميوه لي كارونس أليمونتير. Alors, dans cette vidéo, on va voir quelques exemples de carences alimentaires. بعض الأمثلة من الفاقات الغذائية. كما كتشوف في هذه الصورة الطفل يعاني من فاقة غذائية اللي كنسميوها le kwashiorkor. يعني le kwashiorkor c'est une carence alimentaire نقص في أحد مواد القيت أو في مجموعة من مواد القيت. سنكشف عن ذلك يعني من خلال هذه الوثائق. لأن الصورة طفل يشكو من نقص غذائي في بين هنا منحنى c'est une courbe اللي كتبين لنا كنسميوها لا كورب دو كرواسونس ولا منحنى النمو اللي كيقار لنا نمو la comparaison entre la croissance de l'enfant européen en bleu et la croissance de l'enfant africain en rouge. المحور العمودي l'axe des ordonnées كيمثل la masse en kilogrammes de l'enfant. المحور الأفقي l'axe des abscisses كيبين لنا l'âge au mois العمر بالأشهر. كما كتلاحظ هنايا عندك نص اللي غتقراه وغادي تحاول تجاوب على هذا السؤال الأول ديال لا فيديو اون بوز وتجاوب على السؤال الأول déterminer la cause et les symptômes du kwashiorkor. ما هي أسباب أو سبب وأعراض هاد الفاقة الغذائية اللي سميناها لو kwashiorkor. Comparer la croissance de l'enfant africain et la croissance de l'enfant européen. قارن نمو الطفل الإفريقي ونمو الطفل الأوروبي. السؤال الثالث expliquer les troubles de croissance constatés chez l'enfant. توضع فرضية تشرح من خلالها لماذا الطفل الإفريقي له مشاكل في النمو. يمكن لك دير لا فيديو بوز وتحاول تجاوب على هذه الأسئلة. جواب déterminer la cause et les symptômes du kwashiorkor. يعني le kwashiorkor c'est une malnutrition protidique ناتج عن نقص في البروتينات لي بروتين. أعراضه تظهر في الصورة يعني هناك انتفاخ في البطن ضعف في البنية كما كتشوف هنايا في الساقين etc. تضخم في الجمجمة etc. دونك مجموعة من الأعراض ديال هاد الفاقة الغذائية. السؤال الثاني comparer la croissance de l'enfant africain et la croissance de l'enfant européen. يعني لاحظتي هنايا هاد النمو ديال الطفل الأوروبي والطفل الإفريقي لا croissance est similaire تقريبا نمو عادي خلال الرضاعة يعني الطفل الأوروبي والطفل الإفريقي يعني في أشهرهما الأولى من مثلا 0 من النيسانس حتى 6 موا اكسيتيرا حتى تقريبا. ولكن بعد 6 موا بعد 6 أشهر كنلاحظوا بأن الطفل الإفريقي يتباطأ نموه مقارنة مع الطفل الأوروبي. Donc la croissance de l'enfant européen est normale, la croissance il y a un retard de croissance de l'enfant africain. Mais après le sevrage بعد الفطام يعني عندما يتوقف الطفل الرضاع الطفل الإفريقي نلاحظ بأن نموه ينخفض يعني وتيرة النمو تنخفض يعني أن نموه يصبح بطيء جدا
وبالتالي يصاب بمرض الكواشيوركور ولا فقط اللي هي لو كواشيوركور. نشوفوا الأجوبة على هاد لي كيستيون. Alors قلنا la cause c'est la carence en protides, نقص في البروتيدات. Les symptômes, retard de croissance, gonflement, etc. On va comparer maintenant en deux la croissance de l'enfant africain et la croissance de l'enfant européen. Avant le sevrage, l'enfant africain et l'enfant européen ont le même rythme de croissance. Mais après le sévrage, l'enfant africain marque un retard de croissance. نقص في النمو وبالتالي بعض الأحيان يصاب بمرض كواشيوركور. دونك كيف يمكن شرح ذلك؟ كيف يمكن تفسير ذلك؟ لو بويون دو فارين مع الأغذية المرتكزة على الحبوب تفتقر إلى بروتينات وبالتالي يمكن الطفل أن يصاب بمرض كواشيوركور. شوفوا أمثلة أخرى كما كتشوف هنايا une autre carence alimentaire لو rachitisme. يمكن لك تقرأ هاد النص ديال لا فيديو اون بوز وتجاوب دائما على نفس السؤال quelles sont les causes ou bien quelle est la cause et quels sont les symptômes de cette carence alimentaire. Un autre exemple, le goitre تشوف تقرأ النص وتحاول تجاوب على السؤال quelles sont les causes et quels sont les symptômes du goitre. Encore un autre exemple, le scorbut. Alors, maintenant, on va résumer tout ça. Tu as ici un tableau qui résume toutes les carences alimentaires que nous avons vues. Donc ici, le kwashiorkor, le rachitisme, le scorbut, le goitre. Chaque carence alimentaire, tu es censé connaître quelques exemples. Carence en protéines, en vitamine D, etc. Les symptômes, quels sont les symptômes, quelques symptômes, et comment prévenir cette carence alimentaire. Donc, ceci résume tout ce que nous avons vu dans cette vidéo. Et cette vidéo est terminée.